дорогие друзья! До встречи на 22-м Большом хоровом соборе!